putih pagi dan sore. Yang kedua bawang merah. Sahabat Filah rahimakumullah, salam info ragam usaha. Yang pertama, jangan lupa subscribe channel saya, namanya Info Ragam Usaha. Di sini saya akan memberitahukan cara pengobatan ayam yang ngorok. Ini kebetulan cuaca lagi ekstrim, kadang panas kadang hujan, jadi mengganggu stamina kesehatan ayam, dan ayam yang jago saya terkena ngorok. Jangan takut, solusinya adalah cara pengorokan itu ada beberapa tips cara mengobati ayam ngorok. Yang pertama bisa dengan bawang putih pagi dan sore. Yang kedua bawang merah. Yang keempat bisa jadi dengan tomat ya. Tomat sangat baik untuk mengorok. Itu cara pengobati untuk ayam mengorok. Atau beli di toko pakan. Nih obatnya, dikarenakan saya sekarang sendiri ya guys, ini obat untuk ngorok sangat bagus sekali untuk pengobatan ayam yang ngorok. Cekur katanya. Ini lagi bertelur guys, yang hitam. Telurnya baru 2. Ini telurnya nih, baru 2 biji. Yang satu lagi mengerami nih. Kedengeran ngoroknya ya, kedengeran ngorok. Nah, ini lagi ngorok guys. Saya sekarang mau obati. Kandangnya sangat sederhana banget, bahkan bisa dikatakan jelek ya guys. Saya belum persiapan karena lagi mau membangun tuh, banyak bata. Jumbo ya guys. Inilah kandang saya yang jelek, tapi alhamdulillah setiap bulan cair guys dari anak-anaknya. Lagi ngorok banget.
Satu kali lagi, obat untuk ngorok pada ayam yang pertama bisa dari alami atau herbal ya istilahnya. Yang pertama bisa dengan bawang putih, yang kedua bawang merah, ketiga bisa tomat hijau maupun tomat yang matang yang warna merah. Bisa juga obat beli di toko pakan khusus peternakan seperti yang saya lihatkan, namanya Corifit ya. Nah ini dalamnya kapsul. Ini sangat manjur buat ayam yang lagi ngorok. Dikarenakan saya sekarang sendiri, tidak ada bisa yang memegangi, jadi saya tidak perlihatkan cara memasukkan obatnya. Yang jelas dimasukkan aja ke dalam mulut ayam. Insya Allah besoknya agak mendingan, bahkan sembuh ya. Kalau tidak parah bahkan sembuh. Ngorok parah ya teman-teman. Bagi makan. Ini kategori ayam standar ya. Kalau jumbo besar sekali. Kalau biangnya ini kategori jumbo. Ngorok parah teman-teman, ngoroknya sangat parah, tapi insya Allah bisa sembuh. Jangan lupa subscribe channel saya, namanya Info Ragam Usaha. Semoga bermanfaat dan menjadi inspirasi bagi semuanya peternak perayaman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.